Hola, ¿cómo están? Buenas tardes. Pues les cuento que la aventura comienza. Mis amigos de Monteniebla nos invitan a conocer sus instalaciones. Es un pequeño hotel con encanto. Pues amigos, ya llegamos a Jilotepec, está realmente muy cerca de Jalapa. Mira a la derecha con dirección a calle El Pocito. Pero estamos buscando la dirección exacta, pero ya estamos muy cerca, así que ya casi les muestro cómo se ve el hotel. Hola, buenas tardes. Bienvenidos. Gracias, soy Génesis, mucho gusto. Mi nombre es Paul. Perfecto. Hola, muy buenas tardes. Bienvenidos a Monteniebla. Mi nombre es Paul Castillo, parte del equipo de Monteniebla. Monteniebla garantizamos las mejores medidas en cuanto a la parte de higiene desde la llegada. Contamos con un módulo, el cual a la llegada se toma la temperatura con este termómetro que es digital. Una vez que se toma la temperatura y la temperatura es idónea para el acceso, se sanitizan las llantas del vehículo. Posterior a ello se da acceso a la propiedad y ya en la propiedad contamos con diferentes puntos en los cuales hay tapetes sanitizantes. El equipaje, una vez que lo vamos a ingresar al hotel, también se sanitiza con sales cuaternarias. Actualmente estamos en proceso de una certificación que es punto limpio. De igual forma, en habitaciones se hace una sanitización o desinfección de habitación con sales cuaternarias y se coloca un candado en la puerta. Una vez que se coloca el candado, nadie del personal está permitido ingresar a la habitación, de modo que garantizamos que no exista ningún virus, bacteria o microorganismo que pudiera ser dañino para las personas. Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es Talía, parte del equipo de Monteniebla. Monteniebla es un pequeño hotel con encanto, enclavado en este hermoso bosque de niebla veracruzano, justamente en el municipio de Jilotepec, donde tenemos un clima hermoso, un aire súper limpio. Contamos con 5 habitaciones totalmente equipadas, destinadas para la absoluta relajación de nuestros huéspedes. Todos nuestros textiles son hipoalergénicos. Sábanas de 300 hilos donde el descanso está garantizado. Todas nuestras habitaciones cuentan con aromaterapia de cortesía con productos 100% orgánicos y nuestras tarifas incluyen un delicioso desayuno regional. Tenemos una amplia variedad gastronómica emulando los valores culturales de la región. Contamos también con spa, con temazcal y con recorridos a visitar toda esta belleza natural. Los invitamos, les hacemos la cordial invitación para venir a disfrutar de un fin de semana de descanso, en contacto con la naturaleza, muy cercano a Jalapa. Estamos a solo 12 kilómetros de Jalapa, con espacios naturales únicos, una comida deliciosa. Salir del temazcal en plena tarde de neblina dentro del bosque de niebla es una experiencia que no se pueden perder. Los invitamos a Monteniebla, estamos aquí para recibirles. Ok amigos, les sigo contando. Son solo 5 habitaciones distribuidas en todo el territorio del hotel, lo cual está súper bien porque te garantiza exclusividad y el máximo de personas que pueden estar hospedadas en el hotel son 19. Como se pudieron dar cuenta anteriormente, hay espacios de recreación como mesa de ping pong y aquí en pantalla están viendo la llave
El proceso se le llama vitafilado, lo cual significa que la llave está protegida de virus y bacterias. Y bueno, aquí nos estamos dirigiendo a nuestra habitación. Ellos nos asignaron bungalow, que es una habitación para 2 personas con jacuzzi, tina de hidromasaje y cama doble. Monteniebla ofrece a todas las habitaciones conexión Wi-Fi, terraza, también televisión con pantalla plana, con canales por cable, cafetera, ducha, secador de pelo, que para las mujeres pues suele ser importante, y armario. Amigos, y me encuentro con el chef estrella de Monteniebla, nuestro amigo Jorge. Hola. Quien nos va a platicar un poco acerca de los platillos exquisitos que podemos disfrutar en Monteniebla. Hola a todos, bueno, mi nombre es Jorge, yo soy el chef de aquí de Monteniebla. Pues más que nada, darles una invitación a que conozcan Monteniebla y pues nuestro menú regional de octubre. Pues básicamente aquí van a encontrar comida exquisita, típica de la región de Jilotepec, Veracruz. El mole que nosotros consumimos, que trabajamos, es un mole que está preparado aquí en la región. Okay. Y se prepara junto con arroz y unos tradicionales chocos. Qué rico. Los chocos son pequeños tamalitos en forma de triángulo. Están preparados con masa, llevan un poquito de caldito de pollo, manteca de cerdo y sal. Me gustó lo que me sirvieron. Amigos, nos va a platicar qué platillo fue el que me sirvieron. Me encantó. Ok, bueno, Ges degustó un medallón de pollo en salsa de tamarindo. Iba sobre una cama de lechuga con espinaca. Llevaba queso fresco de cabra y nueces caramelizadas. Ay, qué rico, amigos. De verdad tienen que venir a probar el menú de Monteniebla. Está exquisito. Y pues hay una bebida estrella de Monteniebla que se llama Cañarindo. Cañarindo, que es a base de... Es una bebida a base de extracto de tamarindo y caña de la región. Ok, entonces Jorge nos va a preparar aquí un cañarindo. Claro. Amigos, y estamos justo en el área de Temazcal y Paul nos va a explicar en qué consiste esta sesión que ahorita estamos a punto de disfrutar. Claro, el temazcal es una actividad muy bonita. El temazcal, de hecho la palabra temazcal viene del náhuatl, de temazcali. Esto significa la casa del sudor o la casa donde se suda. El temazcal, si bien por la forma en la que está de una forma redonda como se puede apreciar, el temazcal evoca en la parte de la cosmología al núcleo o el centro de la Tierra por el calor y por la forma redonda, y también evoca al núcleo al vientre de una mujer cuando está embarazada, a los óvulos, y esto significa un renacer, es un volver a renacer. Una vez que uno ingresa al temazcal, uno entra con muchos pensamientos, con muchas ideas, quizás a veces hasta con muchas cargas, y al final el temazcal se encarga de eso. Dentro del temazcal convergen muchos elementos, como lo es el agua, por ejemplo. Nuestro cuerpo está compuesto por sangre y por agua, ¿no? Y con cada vez que estamos en el temazcal empezamos a sudar, empezamos a transpirar, y a través del sudor nuestro cuerpo libera todas esas toxinas que no necesitamos, nos ayuda a regenerar nuestra piel, ayuda a nuestros riñones, a nuestro hígado, ayuda mucho para reforzar también la parte de estar con uno mismo. Nos vuelve más sensibles el estar en un lugar oscuro. Oye, Paul, ¿y cuál va a ser el proceso ahorita para entrar al temazcal? Y aquí vemos dos, ¿verdad? ¿Qué capacidad tiene cada uno? También cuéntanos. Es correcto, en el que van a ingresar ustedes es el temazcal chico. Ese tiene capacidad hasta para 10 personas. Okay. Lo que hacemos es darles
una bata, en este caso ustedes dos, para que puedan disfrutar lo que es la experiencia. Se les da un baño de contraste, esto es decir, vamos preparando todo lo que vamos a ocupar dentro del área. Se les va a dar el agua de contraste, el baño de contraste es una bebida, un brebaje que se prepara a través de plantas, de hojas, que nos van a ayudar mucho a reforzar nuestro sistema respiratorio. Es a base de hojas de limón, de durazno, se le coloca también hojas de guayaba, para que cuando se viertan sobre las piedras calientes, el vapor que se libera va a ir dirigido directamente a nuestros pulmones. Ok, y todas esas hojas que nos mencionas están cultivadas aquí, ¿verdad? Sí, es correcto. Todas estas hojas tenemos estos plantillos, estos arbolitos aquí en la propiedad. Ok, perfecto. Entonces, amigos, ya no les voy a poder mostrar porque el celular no puede ingresar, pero va a ser una experiencia seguramente inolvidable. También, antes de entrar a lo que es el temazcal, se les vamos a proveer lo que es el barro para que lo puedan poner en su cuerpo, en la parte de brazos, en la parte de cara, y esto también ayudará sin duda a que puedan tener una piel más suave al término del temazcal. Una vez que terminan el temazcal, los vamos a esperar también con un té fresco, y vamos a esperarlos también con fruta fresca. Ay, qué rico, amigos. Pues ya saben, tienen que venir a Monteniebla para que vivan esta experiencia. Yo les estaré contando después, pero seguramente me va a encantar. Así que gracias, Paul, y vamos al temazcal. Hola, Jess. Nosotros somos Vive Organic Spa. Nuestro spa es único, ya que todo lo que utilizamos es 100% orgánico y ecológico. Nuestros productos todos tienen un aroma único y especial. Todo esto nosotros lo combinamos con toda la naturaleza y la magia de Monteniebla. Ahorita vamos a empezar, vamos a realizar un masaje. Esta va a ser la cabina donde te vamos a atender. Tenemos nuestros aceites, tú vas a elegirlos para que nosotros te hagamos tu mezcla personalizada. Pues amigos, como se pudieron dar cuenta, no pude grabar el temazcal ni el spa, pero fue una experiencia muy muy agradable. Les recomiendo muchísimo probar estos servicios. Y después de relajarnos fuimos a la fogata, que también es algo muy padre que ofrece Monteniebla. Tienen fogata, te ofrecen bombones para asar, salchichas, y este mes me parece que van a tener noches de leyenda. Entonces ustedes pueden preguntar a través de sus páginas si quieren información para asistir a sus noches de leyenda. Y bueno, es así como concluimos esta hermosa experiencia en Monteniebla. Les recomiendo ampliamente este lugar para olvidarnos un poquito del estrés de la ciudad, reencontrarnos con la familia, pasar momentos increíbles con los niños. Para ello les recomiendo visitar la página web www.monteniebla.com, su cuenta de Instagram y Facebook @Monteniebla para pedir cualquier tipo de información. No olviden que en Jilotepec, Veracruz hay un hermoso lugar de descanso, Monteniebla, y mi esposo y yo queremos agradecer a todo el equipo por sus finas atenciones. Muchas gracias y les mando un beso. Recuerden visitar Monteniebla en Jilotepec, Veracruz.